Maitei rory opavavépe g̃uarã. Rohayhu che ñe'ẽ. Una semana en lengua guarani. Jaikovékena guaraníme. 24 jasypoapy guive 29 jasypoapy peve. Jaikovéta, ñañemongetáta, ñañe'ẽta, ñanderorýta, ja'úta terere, heta mba'e jay'úta, jakarúta ha jaikove ha he'iháicha Mauro Lugo jarekóta ñandeképe guive ñañe'ẽta guarani. Ha iporãiteva'erã péicha ñavõko'ẽ, ñavõko'ẽ, káda ko'ẽ ñañe'ẽrõ guaraníme. Rohayhu che ñe'ẽ. Nde réra ha nde apellido. Nde réra ha nde apellido. Che réra María Georgina González Morán, Secretaría de Políticas Lingüísticas pegua amoakãva hína Dirección General de Planificación Lingüística.